Live, hei steet live. Maja, da maan ech d'Kamera mol un. Moien. Ech hoffen et klappt. Ech weess et net. Ech hat erëm Problemer mam Computer. Pardon. Ah, dat ass alles net esou einfach. Jo, vläicht kann jo een tippen, ob e mech héiert, ob e mech gesäit. Bon. Voilà, moie moien. Moien Eugenia, moie Michèle, moien. Merci fir de Besuch. Klappt dat? Kann ech wéinstens den Text antippen? Jo. 4 Leit déi kucken, maja dat ass jo en neie Rekord. Den Toun ass gutt, jo ech héieren iech, merci. Moie Roberto. Maja dann fänke mer un mat dem Text. Logo fort. Sou, dat geet jo. An de Banannejupp, ass de Banannejupp do? Jo, en ass och do. Moien, hie mécht Party. Da fänke mer un. Wou si mer haut? Kennt Dir déi Stad? Michèle, ech kann dech gesinn an ech héieren dech. Dat ass wichteg. Ech weess net firwat dass um Youtube Kanal elo déi falsch Foto ass, mee bon, ech muss jo och net alles wëssen. Jo, wou si mer haut? Kennt Dir déi Stad? Kennt Dir dat Gebai? Waart Dir schonn eng Kéier do? Nee, keng Reaktioun? Dat ass e klengen Hiweis. Moie Sarah, do do ass e klengen Hiweis, dat kënn Iech hëllefen. Ech hu keng Anung, schreift d'Michèle. Dach, kuck do an der Mëtt, do hänkt e Fändel. Moie Sarah. Voilà, dës Kéier ass et de Roberto, bravo. An de Liam ass och do, salut Liam. An den Alexandre, moien. Gëschter konnt ech net kommen, well meng Fra hat Gebuertsdag. An den Liam schreift direkt Helsinki. An dat ass richteg. Mee de Roberto huet dës Kéier gewonnen. Bravo Roberto, mat der ganzer Banannefamill. De Fändel verréit d'Bild, jo, Fändel an der Mëtt. Da kucke mer eis un, oh Katja, Samschdes owes, bass du net an der Laak Eichel? Den Artikel am Wikipedia iwwer Helsinki ass zimmlech grouss. Ech liesen net alles vir, well dat ass vläicht e bëssen awer langweileg dann. Also ginn ech mol kucken, hei klappt dat? Jo, dat klappt. Helsinki, op Schwedesch Helsingfors, ass d'Haaptstad vu Finnland. Jo. D'Stad läit am Süde vum Land, Sainidden, direkt un der Küst vum Ostmier. Voilà, hei ass dann Finnland am Süden, da muss de hei Helsinki an der Küst vum Ostmier. Zesumme mat den Nopeschstied Espoo, Vantaa a Kauniainen huet d'Haaptstadregioun Helsinki, finnesch, Pääkaupunkiseutu, schwedesch Huvudstadsregionen, ronn 1,2 Milliounen Awunner. Liam schreift, Mir däerfe keng Party maachen. Ah, Banannejupp, keng Party. Katja, ech war an Däitschland. Ech sinn 1200 Kilometer mam Auto gefuer. Katja, wéi bass du dann an Däitschland komm? Wéi hunn déi dech eragelooss? Du däerfs dach net, du muss a Quarantän. Menger Fra hire Gebuertsdag, Alexander. Felicitatioun och vu mär aus. An de Liam, Oh wow, muer ginn ech an d'Geischel, well d'Emma a Polen ass. Ah, du hëls d'Emma net mat an d'Geischel? Ok, ech verstinn. Hei ass alles ok, jo. Nodeem zirka 6 Prozent vun der Bevëlkerung Schweedesch als Mammesprooch hunn, ass d'Stad no finneschem Gesetz offiziell zweesproocheg. Voilà, Land Finnland, Helsinki, 576.000 Awunner, 632, also bal esou vill wéi d'Stad Lëtzebuerg. Kuck mol wéi schéin d'Festung Suomenlinna vum Mier aus gesinn. D'Kaart vun Helsinki ufanks vum zwanzegste Joerhonnert, d'Geschicht, d'Bevëlkerungsentwécklung, Kuckeswäertes, Monumenter a Gebaier, Muséeën um Spaweck a Referenzen. Ech sinn um hallwer 4 opgestan. Ech net. Mä d'Katja ass eng Powerfra, e Spice Girl. Bass du net midd, Katja? freet de Liam. Helsinki gouf 1550 op Uerder vum schweedesche Kinnek Gustav Vasa gegrënnt, fir der deemools russescher Hafestad Reval Konkurrenz op den hollännesch-russeschen Handelsrouten an der Ostmierregioun ze maachen. Nodeem d'Schweden awer schonn e puer Joer drop, 1561, Estland an domat och Reval ënner hir Kontroll kruten, hat de Projet Helsinki zënterhier keng Prioritéit méi fir d'schweedescht Kinnekshaus. Oh, dat kënnt der iech jo dann alles ukucken. 1952 war Helsinki den Organisateur vun den Olympesche Summerspiller. An d'Katja schreift, Ech war a Finnland am Dezember am Santa Claus Duerf, dat war top. Katja, du hues missen 1200 Kilometer fueren, well s du ronderëm d'Saarland gefuer bass. Du hues gefuddelt, Katja. Du bass iwwer Finnland an Däitschland eragefuer. Maja, do gesitt der d'Bevëlkerung, also dat ass ëmmer an d'Lut gaangen. An der Lescht stagnéiert jo. An hei ass den Doum vum Architekt Carl Ludwig Engel. An dat ass dann, wann ech richteg gesinn, och dee wou hei op der Foto ass. Gesäis de. Maan ech e bësse Reklamm fir Finnland hei a mengem Videochat an d'offiziell Websäit vun Helsinki. Nee, schreift d'Katja, dat war mir egal. Ech hunn de kuerze Wee geholl. Geholl, huelen, nehmen hu mer net. Direkt Stengefort, Leipzig. Aller-retour. Leipzig. Ja, du has gesot. An ech hu keng, keng Police gesinn, weiblech. Jo, du bass ze séier gefuer mat dengem Lamborghini. Do hues du keng gesinn. Finnland! Dat ass och e risegen Artikel iwwer Finnland. Ass eng Republik an Nordeuropa. Finnland grenzt u Schweden, Norwegen, Russland an d'Ostmier. D'Aland-Inselen, déi südwestlech vun der Küst leien, sinn zwar ënner finnescher Souveränitéit wat d'Aussen a Sécherheetspolitik ubelaangt, soss awer autonom. D'Haaptstad vu Finnland ass Helsinki. Voilà, Bevëlkerung, Sproochen, Reliounen, Geschicht, Politik, administrativ Ënnerdeelung, Kultur. Gesamtbevëlkerung 5,2 Millioune, 5,3 quasi. Also jo, dat kann een dann alles noliesen. Ganz interessant Land, ech war ni do. Immens vill Séier. An ech hat awer nach iergendzwou eppes gelies iwwer d'Sproochen, jo, Finnesch a Schwedesch a Samesch, jo. An dann 1923 Reliounsfräiheet. Do konnten se da sécher hir Relioun wielen, ech weess et net. 83 Prozent vun de Finne sinn an der evangelesch-lutherescher Kierch, ee Prozent an der an der orthodoxer an 2 Prozent gehéieren anere Glawensrichtungen un. An dat hei ass interessant, Déi eelst mënschlech Spueren um Territoire vum haitege Finnland loosse sech bis an d'Steenzäit zeréckdatéieren, Steenzäit! A sinn eng ronn 8.500 Joer al. Nach ëm 100 viru Christus beschreift de réimeschen Historiker Tacitus d'Fenni als Vollek ouni Waffen, Päerd an Heem, so they have no guns, no weapons, no horses and no houses, pas de, pas d'armes, pas de chevaux, pas de domicile, déi um Buedem schlofen, ils dorment sur le sol, they are sleeping on the ground. Net méi wéi e Fell um Läif hunn, so they only have e Fell, Fell c'est une fourrure, une peau d'un animal tué, the skin of a dead animal, e fur, an nawell zefridden a glécklech mat hirem haarde, zwéin a, Liewe sinn, and they are still zefridden, satisfied and happy with their tough life. Ils sont quand même heureux et satisfaits avec leur vie incroyablement dure. Äh, wat hunn ech dann hei? Oh, d'Katja ass fläisseg. Fir dem Jérôme seng Welt, Den Alexandre schreift, Ech sinn zu Helsinki fir d'Eurovisioun gewiescht. Hues du do gesongen? Maja hi, maja hu. Ah nee, dat ass en anert Land. Si iesse Reindéieren am Santa Claus Duerf. 2007 war hien do. Si hunn 1,2 Sauna pro Persoun, also si schlofe lo net méi um Buedem. Si si kéieren de Bësch, si wat heescht dat, si kéieren de Busch, sou Trump. Moien No Longer Listless. Hey, d'Gisèle ass do, moien. Katja, hues du eng Sauna an dengem Gaart? freet de Liam. Ech war do mat de Masken, awer nëmme fir Fun. Ok. Rake the Forest, ech hunn dat bal vergiess. Et war eng Iwwerraschung, datt si gewonnen hunn. Ah, dat war, dat war de Lordi, oder wéi huet dee geheescht? Ja, ja, ja. Ah, dat ass scho laang hier. Rake the Forest, wat, wat, wat heescht Rake? Oh, ech gi mol léiwer eraus. Also, fir déi, wou méi spéit kommen, mir sinn haut do an de Roberto huet et direkt fonnt. De Roberto huet de Fändel gesinn an do huet en dann direkt gesot, okay, Helsinki. An de Liam huet dunn och Rake, ah jo, to rake, schären. Il balaye la forêt, firwat? Why? Naja, ech soen näischt, soss ginn ech erëm geblockt. Bon, Finnland, jo. Also aarmt Land, fréier, elo weess ech net. Der kënnt dat jo alles hei noliesen. D'Buerg vun Turku. Risegroussen Artikel. D'finnescht Parlament, Eduskunta, administrativ Ënnerdeelunge, Provënzen, d'Lääni, Kultur, Film, Literatur, Musek, de Jean Sibelius, do wollt ech nach eppes kucken, dat seet mer elo näischt. Ah jo, de Rasmus, I've been waiting in the shadow. Negativ, Finnland ass och fir seng Metal-Gruppe bekannt. Bekannt Gruppe sinn Him, ah jo Him, Join Me, The 69 Eyes, Nightwish, Nightwish, Children of Bodom, jo an Lordi. Lordi, Alexandra, sinn de Gewënner vum Eurovision Song Contest 2006 an dono 2007 war et dann a Finnland. Ok, ech verstinn. Bon. An och am de Mika Häkkinen, jo. De Mika Hä an de Kimi Räikkönen, ass hien net och e Schwed? E Finn. Sorry, sorry, sorry. Holz a Pabeiersindustrie an Telekommunikatioun. Ah, Nokia! Jo, Nokia kënnt och aus Finnland, jo. An de Betribssystem Linux vum Linus Torvalds. Hey, dichteg! Wann der méi wëllt iwwer Finnland gewuer ginn, ech kopéieren Äech hei de Link an de Videochat. Ganz interessant. Sou. Moien Tigran, Merci fir de Besuch. Sweeping, raking away the undergrowth to prevent fires. Ah ok, fir dass et net brennt. Finnland ass an der Europameeschterschaft 2020 eng éischte Kéier. Jo, mee ass dann eng Europameeschterschaft? Iwwregens, elo an dësem Moment spillt Arsenal Semi-Finals am am Cup, am FA Cup oder wéi heescht dat an England, géint Manchester City, ass dat? Am Wembley Stadion, awer ouni Zuschauer. Leider. An ech sinn awer hei, fir mat iech de Videochat ze maachen. A merci fir Äre Besuch. Am Joer 2021, ok. Bon, dat war dann déi éischt Etapp. Déi zweet Etapp, ech hunn e klengt Spréchwuert fir iech preparéiert. Kleng, nëmmen 3 Wierder. Fir d'Romantiker hei ënnert eis, gitt mer e puer Buschtawe wann ech gleeft an da fëlle mer dat séier aus. Liam schreift, Arsenal wënnt am Moment. Ah, ech kann net kucken. So mer, wéivill, wéi héich ass de Score am Moment? Een Null oder wat? They only found out about that when Trump tweeted. Then they performed the bizarre practice on video as a joke. Trump won't acknowledge global warming, forest raking, sweeping as fiction. Ok, dat war e Witz vum Donald. Da maan ech mech hei kuerz ewech, sou kënnt der äech besser op d'Buschtawen konzentréieren. Also dat ass op der Internetsäit exercice.lu. En neit Spréchwuert an den Alexandre hätt gär en A. Jo. De Julien hätt gär en D. Jo. Eent Null Ober fir Arsenal duerch den Aubameyang. Excellent. D'Katja schreift T. Tigran hätt gär en N an en O. Nee, keen O, hein. Oppassen, dat ass Hangman. Wa keng Blieder méi do sinn, dann ass Schluss. Katja hätt gär en M. Ja. Alexandre en R. Ech mengen net. Nee, keen R. Zweet Blat fort. Ween ass dann deen éischten, deen erausfënnt, wat fir e Spréchwuert dass dat ass? Roberto, en I. Ja. No longer listless hätt gär e P. Nee, kee P. 3 Blieder scho fort. Ja. Den Tigran en C. Ja, Tigran schreift C. An dat lescht Wuert schreift den Tigran blann. Also e B an en L, ja. Tigran, D'Léift mécht blann. D'Gisèle hätt och gär en L, jo. D'Léift mécht blann. Verstitt der, wat dat heescht? D'Léift mécht blani. Genial, jo. Blani, dat ass eppes anescht. D'Léift mécht blann. Verstitt der dat? Kënnt der eng Iwwersetzung dovunner op op Franséisch, Englesch, Italienesch? D'Léift mécht blann. Richteg, jo. Verstitt der dat? D'Léift mécht blann. Bravo Tigran, jo een hat et richteg, alles richteg. Dat war also d'Spréchwuert Numero 3. Mee kënnt der mer eng Erklärung gi vun d'Léift mécht blann, l'amour rend aveugle? Ah, dat gëtt et och am Franséischen. Donc Vous connaissez. An am Engleschen, Love makes you blind oder D'Léift mécht blann. Dat heescht, deen anere ka Feeler maachen, dat mécht näischt. You are so in love, you don't care if the other one hurts you. Nee, net Love is blind. Obwuel, Love is blind, d'Léift mécht blann, dach, kéint, kéint awer e bëssen dat selwecht sinn, jo. Love is blind. Bon, an dann deen nächsten Artikel, deen ech fir iech preparéiert hunn, dat ass hei Eldoradio. An Dir wësst jo, wat e Meme ass, Meme. An si hunn déi beschte Memes zu der aktueller Situatioun, Lëtzebuerg als Risikoland, hunn ech witzeg fonnt. Jo, Katja, gëtt dat och am Polneschen? Solidarnosc. Love is blind, yeah, we say love makes blind, yeah. Also hei ass dann e klenge Witz, Go to Luxembourg, they said, it will be fun, they said. Allez au Luxembourg, c'est ce qu'ils ont dit, ce sera super, c'est ce qu'ils ont dit. An do gesitt der alles eidel. Gitt op Lëtzebuerg an do ass et super. Voilà, dat ass d'Resultat. Näischt ass ok hei zu Lëtzebuerg. D'Infektioune vu Lëtzebuerg sinn nees am Klammen, so they climb. D'Kreativitéit am Netz scheinbar och, apparemment aussi la créativité. D'Situatioun zu Lëtzebuerg ass eng ganz ongewinnt, unusual, inhabituée. Et gëtt eng Hausse vun den Infektiounszuelen an d'Land gëtt als Risikoland agestuuft, classé comme pays à risque, an dofir vun anere Länner isoléiert. Kee Lëtzebuerg. D'Kreativitéit läit awer guer net, leit, leit, elle ne souffre pas, doesn't suffer, guer net dorënner an et dauchen eng ganz Partie witzeg Memes op. Eng Auswiel fannt Dir hei. Voilà. An der Ukrain, Show, an der Ukrain do soen se d'Léift ass ellen, du verléifs dech esouguer an eng Geess, so love is ugly, you even fall in love with a Meh, une chèvre, on tombe même amoureux d'une chèvre tellement l'amour est dégueulasse. Love is blind as far as the eye can see vum Too Much by Spice Girls, dat ass meng Welt. Girl Power. An eng Geess, jo. An d'Katja schreift, Ass net wouer, et ass méiglech op Leipzig ze fueren. Ja, the living proof. Jo, mee hei kuck, déi aner Länner, Frankräich, Belsch, Däitschland, Holland, Italien, déi hunn all, nee, näischt méi, Lëtzebuerg out. Bon, deen hei ass op Däitsch an dat ass mam Ausseminister, oh, deen ass och net esou super. An hei ass Visit Luxembourg before Luxembourg visits you, lauter Zombien. An hei ass Weess de schonn, wou s de däin Hotelsbong aléis? Also sécher net am Minett. Do you know where you spend your hotel gift? And she says, Certainly not in the Minett. Donc in the south, donc do wou ech wunnen. Est-ce que tu sais déjà où tu vas remettre ton cadeau pour l'hôtel, les 50 euros? Et elle dit, Certainement pas dans le sud du pays. An de Rock, e kuckt, Wat? De Minett, do wou de Jérôme wunnt? Sidd virbereet, d'Simpsons iere sech ni, dat ass de Minett. The Simpsons. Ja. Bl bleif am Min am Mind. Äh, ech verstinn dat elo net. Bleif bleif verminnt. Am Mind. Ka vläicht een dat do erklären? Ech verstinn dat net. Ech sinn domm. Mee deen ass net schlecht mat de Simpsons. An ech sinn hei mam Videochat. Uhu, wee wëll Lëtzebuergesch léieren? The Mouse That Roared. Frankräich wëll Grenze mat Spuenien zoumaachen. Ei, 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 ei. Katastroph. Du, du wollts a Portugal fueren, hä? Mee ech mengen, du hues dat annuléiert. An dann nach a Griichenland. Si fäerten onst klengt Lëtzebuerg, richteg. Ah, the mouse that roar, ah ok, déi kleng Maus, uah. Jo, d'Zäite sinn haart. Wann där och e flott Meme, oder wéi nennt een, Memen fannt, ah, sou, ok, ech hu lo verstan. Bleif am Minett. Vläicht Bleif am, mee dat gëtt awer net esou geschriwwen, Mind. Oh Mammamamama. Oh, ass och egal. Si hunn dat warscheinlech express gemaach. Mee d'Simpsons, ha, si iere sech ni. Dann rtl. Wat huet rtl? Ech hat nach eppes aneschters preparéiert vu gëschter. Ech wollt Iech dat emol nach weisen, d'Resultat vun eisem Voting. Ech hunn dat elo alles schéi propper analyséiert, iert ech et vergiessen. Dajee, komm, allez hëpp. Voilà, war vill Aarbecht. Ech hunn alles nach eng Kéier nogezielt. Also hei ass d'Resultat vum vum Sondage, vun der Ëmfro. Also ganz kloere Gewënner sinn d'RTL-Artikelen, déi krute 5 Stëmmen, an d'Eldoradio-Artikele 4 Stëmmen. Also hei ass op éischter Plaz RTL-Artikele 5, Grammaire-Theorie 4 an Eldoradio-Artikele 4 an d'Sproochespill 3. An dat do sinn dann déi aner mat zwéi Punkten an da sinn der nach mat engem Punkt an och ouni e Punkt. Voilà. Ech hunn och dem Alexandre säint dobäi gesat. Jo, d'Sicht Spréchwuert hu mer jo haut gespillt. Grammaire.lu, Theorie, bon, da muss ech do nach e puer Saachen online setzen aus dem Buch. Dat kann hëllefen, dat ass richteg. Mä dat freet mech, wann RTL-Artikele gutt sinn, d'Sproochespill och, da maache mer dat. Bleif am Minett. D'Katja schreift, Ech hunn haut am Auto eng Stonn laang en Interview mat der Madame, mat der Madame Lenert gelauschtert. Vläicht hu mir nei Sanktioune muer den Owend. Jo, et ass nach net sécher, he? Alexandre, no longer listless, super, richteg, jo. Vläicht net muer den Owend, well den Europarot sech e bësse verspéit. Dat kann och sinn. Bon, also dat war d'Geschicht vum Sondage. Wann Dir nach eng Iddi hutt fir aner Rubriken, hä? Dat heescht elo net, datt ech déi dote Rubriken iwwerhaapt net méi wëll maachen. Ah, dat wier vläicht och eng Kéier interessant. Wat fir eng Rubrik wëllt Der guer net? Wat fir eng Rubrik wëllt Der guer net? Wat fir eng Rubrik sot Der nee, wannechgelift net, net déi Rubrik? Eng Rubrik, wou Der sot, nee, ah nee, net schonn nees. Bon, also, wat wollt ech dann nach weisen? Jo, da ginn ech zeréck op Helsinki. Sou, an d'Assalva. An dann hunn ech hei, wat hunn ech hei? De Jean-Claude an de, jo. Boah, solle mer erëm, komm mir maachen dann d'Sproochespill, dat hu mer jo nach net gemaach. Ech weess, Liam an Alexandre, si hunn et scho gemaach, mä dann hu mer et awer fir déi aner och gemaach haut. Also d'Sproochespill Numero 79 an rtl hat vergiess et op d'Haaptsäit ze setzen, dofir sinn d'Resultater, ah d'Ginette ass awer do, 10, 10, 10, 10, 10, mee et ass nach vill 9, he? Also wa mer séier sinn a just a kee Feeler maachen, da komme mer awer nach an an d'Hitparad. Also Nummer eent, wat schreift der dann do? Hatt fält op d'Buedem, op den Buedem, op de Buedem, op dar Buedem. Jo, du hues Lückentext mat 3 Punkten net am Gréngen ugesat. Ah. Ja, mee dee steet awer ënnen. Ech hat en ënnen. Stëmmt, ech hat en awer ënnen an der Hitparad. Also de Lückentext ass populär. Jo, also, hatt fält. Wat sot der do? Hatt fält op de Buedem. Beweegung, jo. Schéine Buedem, männlech. An dann Fro Nummer zwee. Äh, geet net. Firwat geet da lo mäin Internet net? Halli hallo, wou ass d'Sproochespill? Super, eng Pann. Refresh. Ja, hei ass et nees. Also, hatt fält op de Buedem. An dann dat zweet, dat ass Positioun, Dativ. Hatt läit, wat sot der do? Positioun, Dativ, wat sot der do? Positioun, hatt läit. Wee seet do dat Richtegt? Wee weess dat? Bon, mäi Computer huet ganz bestëmmt e Virus. Mäi Microsoft Teams geet net méi. Mäi Facebook geet net méi gutt. Hatt läit um Buedem. De Participe passé vu schlofen. Ech hu. Ja. Ech hu. Ech hunn dee ganzen Dag. Jo, wee weess et? Wee seet mer et? Ech hunn dee ganzen Dag. Ass den Delay esou grouss oder kuckt der elo am LOD extra no? Katja geschlof, richteg. An dann Dativ oder Akkusativ? Ech soen dir, dech, hatt dat net. Ja. Ech soen dir, dech oder hatt dat net. Dat ass komesch, well soen funktionéiert net wéi froen. Ah, et ass en Delay, okay. Eugenia, dir, jo, ech soen dir dat net, mee ech froen dech dat net. Ech soen dir dat net. De Géigendeel vun umellen, to register. Bestellen, ofmellen, mellen oder schellen? Jo. Tippt einfach, et ass net schlëmm wann der e bësse méi spéit sidd wéi déi aner. Ech gesinn dann awer, dass der et och verstanen hutt. Sidd e bëssen aktiv. De Géigendeel vun umellen. Ech melle mech fir de Lëtzebuergeschcours un oder ech melle mech fir de Lëtzebuergeschcours of. Pardon. Schellen se You can ring my bell Mat oder ouni N? Mir lauschtere gäre schéin Lidder, mir lauschtere gäre schéi Lidder, mir lauschtere gäre schéin Lidder. Jo, an No Longer Listless, Merci fir déi super Iddi. Ech muss kucke wéi ech dat verschafft kréien. Mee ech kann hei keng Lidder spillen, dat ass de Problem wéinst dem Copyright. Mee den Text, dee kéint een iergendwell iergendswéi mat an e Quiz abauen. Dat ass eng gutt Iddi. Ech hat net dorunner geduet. Jo, also wat sot der? Eent, zwéi oder dräi? B, Mir lauschtere gäre schéi Lidder. Richteg, den N fält ewech virum G, virum S a virum L. Mir lauschtere gär schéi Lidder. Richteg, Katja. Wéi ass et elo richteg? Berühmt, famous. When will I, will I be famous? I can't answer, I can't answer that. When. Will I, will I see my pictures in the papers? Jo, achtzeger Joren, wat wëlls de maachen? Also, wéi ass et elo richteg? Berühmt, berühmt, berühmt. Berühmt mat zwéin Ü. Ok, ech weess et net. Ech weess et net. Spréchwuert, Locution, Dee räich ass soll net kloen, dee gesond ass soll net kloen, deen aarm ass soll net kloen, dee Jonggesell ass soll net kloen. So the person who is rich should not complain, the person who is healthy should not complain, the person who is poor should not complain and the person who is a bachelor should not complain. La personne qui est un célibataire ne doit pas se plaindre ou la personne qui est pauvre ou qui est en bonne santé ou qui est riche. Berühmt mat zwéin Ü, ok. Ech wëll. My baby just cares for me. Also dee. Eugenia schreift räich mat Fragezeichen. Du bass net sécher? Da wand ech nach een of. Wat schreiwen déi aner? Ja, berühmt mat engem H, schreift d'Michèle. Net aarm, wéinst der N-Reegel. Wow, Tigran ass gutt. Jo, den aarm ass et net. Da bleift nach räich, gesond a Jonggesell. Déi ginn allen 3, hein? Mee d'Sprachwuert ass The most important thing in your life, la chose la plus importante dans votre vie, c'est c'est l'amour. Non, c'est la votre santé. Also dee gesond ass, soll net kloen. Nee Katja, net räich, ass gesond. Ech menge mol. Dann de Käpp. Dat ass eng Fro, dat ass kee Witz dës Kéier, hein? Da maan ech hei den Toun un. De Liam fënnt déi Fro. Wat versti se dann a Schweden, wann ee vun, entschëllegt den Ausdrock, Tigerkacka schwätzt? Kee Fatz. Nee. Gehei däi Beemchen eraus. Dat ass fir z'iessen. Jo. Schokola. Dat ass emol scho wichteg. Kamellen. Sou Schokolaskichelchen. Knippercher. Sou Granuléen, sou Grimmelcher, nee? Hei, ech ginn eréischt am Juli, kann ech der dann am September äntweren. Korinthescher. Dat si Cornflakes. Nee. Smørrebrød. Dat ass e Kuch. Nee, sou. Jo, dat ass e Kuch, deen ech souguer Mat bake Schokola. kéint. Ah, e Marmorskuch. E Marmorskuch. E Marmorskuch, richteg Äntwert vum Emilia Oliveira! Sou, also dat war dann d'Fro, Wat versti se a Schweden ënner Tigerkaka? An Tigerkaka ass e Kuch mat Schokola. An dat ass e Marmerkuch. Ech weisen iech herno eng Foto. An hei ass op rtl.lu, do sinn ëmmer Artikelen, ha, mir analyséieren se jo. An hei ass d'Iwwerschrëft vum 7 Juli 2020, Lëtzebuerger zefridden trotz manner Pai, Lockdown, ville Problemer oder Aarbechtslosegkeet. No longer listless, déi Lidder sinn Earworms, jo, ear, wéi soe mer dofir Earworms? Sinn esou evergreen, déi wann s de se bis am Ouer hues, muss ëmmer drun denken. D'Katja schreift, Lockdown, jo. A wat hei och interessant ass, dat war dem Liam opgefall an dem Alexandre och, hei feele Wierder. Misst eigentlech sinn t-t-t-d-apostroph. D'Lëtzebuerger sinn, feelt och, sinn zefridden trotz dem Lockdown. Mee fir den Artikel kuerz ze maachen, hu si einfach Artikelen ewechgelooss an, also fir d'Iwwerschrëft, pour rendre le titre court, so the headline is short, hu si einfach Artikelen ewechgelooss a Verben ewechgelooss an dann ass et eben esou, Lëtzebuerger zefridden trotz Lockdown. Jo, JKK. Mengen ech och. An dann, dat ass dann Videochat, Video killed the radio, 18 Juli, 18 Juli, an dat ass dann, wat weess ech, Z. An dann, ech confirméieren, ech confirméieren, ech confirméieren, verschécken. Je suis comme une boule de flipper. 10 vun 10! Dir sidd déi Bescht. 8 Minutten. Ass schonn e bësse besser, he? Soss maache mer ëmmer 11, 12 Minutten. Voilà, alles richteg. Hatt fält op de Buedem, hatt läit um Buedem, hatt huet gutt geschlof, ech soen dir dat net. De Géigendeel vun umellen, ofmellen, mat oder ouni N, mir lauschtere gäre schéi Lidder, berühmt, dee gesond ass soll net kloen, e Kuch mat Schokola a Lëtzebuerger zefridden trotz Lockdown. Da si mer elo an der Hitparad. Well rtl hat vergiess Voilà, Videochat 18 Juli Z 10 Punkten. Reach out, reach out for the medal. Na, mir, mir, mir ginn ëmmer besser. Geschwë si mer Top 3. Bon, huet een eng Fro? Also dat war Sproochespill. Ëmmer mëttwochs kënnt en neit. Dann hunn ech Iech och nach matbruecht, ech maachen dat dann aus an hei maachen ech och aus, Covid-Tester, also haut den 18. si 7.716 Tester a 74 ware positiv. Dat ass ëmmer nach ganz vill, he? Wa se an der Lescht haten se ëmmer esou 10.000, da wier warscheinlech och méi wéi 74. Kuck mol do, d'Madame mam Brëll, mat der Mask. Ah, wat ass dat eng traureg Welt. E Samschdeg huet d'Santé matgedeelt, datt d'Zuel vu Leit, déi zu Lëtzebuerg um Coronavirus gestuerwe si weiderhin onverännert bei 111 bleift. So it's still 111 deaths. Bei den Infektiounen ass et bannent de leschte 24 eng Hausse vu 74, dorënner 63 Residenten positiv geteste Patienten. Dat sinn der elo am Ganze 5.483, dovunner 4.396 Residenten. Den Duerchschnittsalter vun den 111 Doudesaffer läit bei 84 Joer, d'Altersmedian bei 85 Joer. 56 Prozent si Männer, oh, toujours les hommes, 44 Prozent Fraen. 67 Prozent vun den Doudesaffer sinn an der Klinik gestuerwen, donc 67 des victimes sont décédées en à la clinique, they died at the hospital. Et goufen zënter dem Ufank vun der Kris 333.457 Tester gemaach, oh freak, sou vill! An de leschte 24 Stonne goufe 7.716 Tester gemaach. Zanter e Samschdeg, 7 Juni u gi weekends just d'Zuele vun duerchgefouerten Tester den Neiinfektiounen an den Doudesaffer matgedeelt. Méi Detailer iwwer d'Tester, déi samschdes a sonndes gemaach ginn, gi vu lo un ëmmer méindes publizéiert. Ah, also si soe lo net a wat fir engem Kanton, he, souwäit ech dat verstinn. Also de Weekend, samschdes a sonndes, da si just Neiinfektiounen an Doudesaffer. Neiinfektiounen an Doudesaffer. Voilà. Dat hei, dat sinn d'Doudesfäll, 111 an am Moment 5.483 Infektioune positiv getest. Net gutt. Wat hu mer hei stoen? Iwwregens, wéi soen d'Lëtzebuerger 99? Komplizéiert fir de Fransous. 4 mol 20 plus 10 plus 9, 99, oder simple wéi d'Belsch, 99? Mir soen 99. A wa mer am Franséische soen, soe mer 99, normalerweis. Bon, ech war och elo zu Montpellier. Wann ech elo zu Bréissel studéiert hätt, dann géing ech vläicht 99 soen. Ech hunn déi zwou Versiounen héieren. Katja, zwou, zwou, dat ass weiblech, zwou Versiounen. Bon, an dann nach e Communiqué, mee dat maache mer herno, also ass op Franséisch. Dann hu mer och eng traureg Nouvelle aus den Altersheemer, e confirméierte Covid-Fall an engem Haus vu Servior op der Lei, op der Léier, Esch-sur-Alzette. An engem Haus vu Servior, dat bis elo ouni Covid-Fäll war, gëtt et elo zënter enger Woch ee Fall, dat confirméiert d'Servior-Direktioun. D'Famillje goufen direkt informéiert an natierlech si Visitten an där Struktur dann net méi erlaabt, donc les visites ne sont plus autorisées dans ce bâtiment. An engem zweeten Altersheem gouf et e Verdachtsfall, un cas suspect. Temporär sinn d'Visitte verbuede ginn, ont été interdites. De Verdacht vun enger Infektioun huet sech dunn awer net confirméiert, oh heureusement pas confirmé, an et kéint ee seng Familljememberen nees besiche goen, so you can visit them again, vous pouvez leur rendre visite à nouveau. Doriwwer hätt een déi Concernéiert wéi gesot informéiert, sou Servior. Bon. Jo, an hei ass nach e super Artikel, fannen ech, vum Jean-Claude Juncker iwwer de Wunnengsmaart. D'Lëtzebuerger si Schold um Misär vun anere Lëtzebuerger. Ass dat net traureg? Donc c'est nous-mêmes, nous les Luxembourgeois, qui causons la misère des autres Luxembourgeois. We Luxembourgers, we inflict misery on other Luxembourgers. Yeah, so we torture ourselves. On se torture nous-mêmes. An zwar wéinst dem Wunnengsmaart. It's all about the, it's all about the money, money, money. Mir hunn haut net de Bockel evoquéiert. Jo, vum Bockel ass nach net geschwat ginn. Den zweete Bockel op der Grafik ass net esou staark wéi den éischte Bockel. Dat ass eng gutt Noriicht. Ok. Also, et sinn eben d'Lëtzebuerger, déi hir Landsleit ausbeuten a keng friem Muecht aus anere Länner, sou den Ex-Premier iwwer de Wunnengsmaart, c'est le marché du logement, et ausbeuten. Oh, dat ass awer kee schéint Wuert. Ausbeuten. Exploiter, to exploit, to take advantage of, abuse, abuser de quelqu'un. Some of them want to abuse you, some of them want to get used by you. Ëmmer dat selwecht. Lëtzebuerger si Schold um Misär vun anere Lëtzebuerger. Net d'Russen, net d'Chinesen, d'Chinesen kritt zwéin Ee, hein? Oder soss eng friem Muecht, or another foreign power. Mee d'Lëtzebuerger selwer beute Lëtzebuerger aus. Dës Aussoen, déi de Jean-Claude Juncker scho viru Joeren am Bezuch op de Wunnengsmaart gemaach huet, donc il a déjà fait ces déclarations il y a des années, he already did, he already said that years ago concerning the Wunnengsmaart, the situation of the housing here, widderhëlt den Ex-Premier an engem Interview mam Tageblatt. Also e widderhëlt se, il les répète. Et wier gutt, wann déi aktuell Regierung dës Aschätzung deele géif. Donc Aschätzung. Jugement, appréciation. So he think that the government should also share, should be okay with this judgment, with his appreciation, with his judgment about the situation. Do Jean-Claude. Dat géif se awer net maachen, mais elle ne le fait, le gouvernement ne le fait pas. Dofir misst ee sech d'Fro stellen, wisou? Pourquoi? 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 Ah bon, le gouvernement actuel ne partage, n'est pas de cette opinion. Ah bon. They don't share this opinion. Ah sou. A puncto Corona-Gestioun dogéint hätt d'Regierung keng graff Feeler gemaach. Donc selon Jean-Claude Juncker, le gouvernement n'a pas fait de fautes majeures, didn't make any major mistakes. Et wuel zu engem gewëssenen Zäitpunkt ze vill Pressekonferenzen an d'Leit hätten net méi gewosst wou se dru sinn, mee méi net. Ah, do feelt e Verb wahrscheinlech, et goufen. Et goufe wuel zu engem gewëssenen Zäitpunkt ze vill Pressekonferenzen. Well at some time there were many, maybe too many press conferences. Jo, den Donald Trump huet och andauernd Pressekonferenze gemaach an du bemol huet, ah nee, elo geet et awer duer. So yeah, they should use video chat. An d'Leit hätten net méi gewosst, wou se dru sinn, mee méi net. Donc les gens, ils savent plus où on en est. They, they get so many informations, they don't know what to, to do, to say anymore. Mee dat ass alles, but that's basically all. So he's not complaining concerning the Corona management. Duerfir, ass dat dat selwecht wéi dofir? Den Alexandre schreift, De Jean-Claude ass e Frënd vum Karl Marx, exploitéieren, ausbeuten. Annie Lennox, Eurythmics, Sweet dreams are made of these, who am I to disagree. Jo, also léif Leit, wat haalt Dir dovunner? Sidd Dir och der Meenung, dass mär eis. Géigesäiteg, dass, dass, dass Lëtzebuerger aner Lëtzebuerger ausbeuten. Oder am Frankräich, Les Inconnus, Nous sommes les frères qui rappent tout TVA bien. Jo. Am Lëtzebuergesche gëtt et awer och esou e flotte Sproch, deen heescht, Deem enge säi Leed, deem anere seng Freed. An am Franséischen ass dat Le bonheur des uns fait le malheur des autres. Dat ass eben esou. Sou, well jo, déi Aarm, déi ginn nach méi aarm an déi Räich, déi ginn nach méi räich. Well déi Räich, déi waren awer bestëmmt happy, datt se elo hir Wunnengen all dräimol, véier, fënnefmol esou deier konnte verkafen. Dat ass en heikelt Thema. Strange. Turbokapitalismus. Dofir den Alexandre hie schreift, de Jean-Claude ass e Frënd vum Karl Marx. Exploitéieren. Den Alexandre schreift, mir beuten de Jérôme aus, fräi Coursen. An de Jérôme beut eis aus, fräie Feedback. Dat heescht Win-Win. Nee, ech weess net. Ech weess net, ob een dat esou ka soen. Ech gi jo awer och bezuelt. Ech ginn zwar elo net, ech hu elo Vakanz, mee ech maachen et awer, mee et ass ass awer mäi Beruff, hein, Lëtzebuergeschcoursen halen an ech maachen dat gär. An ech soen natierlech och Merci fir de fräie Feedback. A wie weess, vläicht komme jo an Zukunft nach aner Leit, déi dat och maachen an da kënnt Der vergläichen, da sot Der, oh deen do ass awer besser an hei an do. Dat ass net schlëmm, dat ass ok. Haaptsaach Dir léiert Lëtzebuergesch. Voilà, fannt Der dat ok, dem Jean-Claude säin Artikel oder seng, deelt Dir dem Jean-Claude seng Aschätzung? Jo. Dir léif User am Videochat, deelt Dir seng Aschätzung? Das, wat soll ech da, wat soll ech soen? Dat ass och, ass jo awer och net verbueden, e gutt Geschäft ze maachen. Ah jo, an et stëmmt, d'Präisser si verréckt hei zu Lëtzebuerg. The prices are crazy here. Jo. Et ass traureg, mee et ass eben esou. An ech weess och net, wat een dogéint ka maachen. Bon, huet soss nach een eng Fro? Mir beuten de Jérôme aus. Nee, ass näischt méi komm. Zu wéi vill sidd der dann nach hei, déi mech ausbeuten? Oh, 14, dat packen ech. Dat packen ech nach. Hunn ech soss nach eppes fir Äech preparéiert? Nee, ech mengen, dat war et. Ah, mär kënnen nach wéi ëmmer eng Kéier kuerz Exercice.lu kucke goen. Et hat nach een eppes iwwer Servior gefrot. Elo weess ech och net méi, wat hat en do gefrot? Servior, jo, wat ass Servior? Ech gi mol kucken, ob ech dozou eng Informatioun fannen. Servior, Servior, Servior. Den Alter liewen. Servior. Plus que jamais à votre service, service. Eis geet et gutt. Jo, dat sinn esou Infrastrukturen, wou al Leit liewen, déi net méi eleng doheem kënne liewen, mengen ech emol. Repas sur roues. Kuckt Iech dat un. Si sichen och ëmmer erëm Leit fir anzestellen. An do sinn hir verschidden Etablissementer am Zentrum, Süden, Osten, Norden. An och mat de Präisser. A souwäit ech weess, ass et net einfach. Ass dann hei alles op Däitsch? Ass dann do näischt, wou ee kann astellen op. Ah, do ass Franséisch, okay. En français, c'est à la une actualité, Jobs, publications, accueil, à propos de nous, voilà, notre entreprise, chiffres clés. Wéi vill Leit schaffen dann do? 15 Haiser, 144.000 Repas sur roues, 1.644 Senioren an 1.865 Salariéen. 39 Prozent Lëtzebuerger, déi do schaffen. Dat heescht, et si ganz vill Frontalier warscheinlech. Kuckt Iech et un, he? Servior. Voilà, déi këmmere sech ëm déi eeler Leit. An esouwäit ech weess, ass et immens schwéier, eng Plaz ze kréien an esou Infrastrukturen. Do muss een op d'Liste d'attente an ech muss vläicht meng Demande esou lues ausfëllen. Peut-être que je vais remplir ma demande. An esouwäit ech weess, och elo mam Coronavirus ass et nach méi schwéier eranzekommen. Voilà, an wat wollt ech Iech nach weisen? Exercice.lu, jo. Also Exercice.lu, ech hunn e puer nei Rubricke gemaach. Mat Spréchwierder hunn ech eng Rubrik gemaach. An ech hunn och eng Rubrik gemaach mat Biller, dat ass da méi einfach, wou een dann Billerquizer ka spillen. Ech hoffen, dass ech déi an Zukunft ëmmer méi nach och kann ausbauen. Voilà, léif Frënn, Exercice.lu an Grammaire.lu. Bei Grammaire.lu hunn ech elo weider näischt méi nach nei dobäi gesat. An déi hei Exercicer, déi setzen ech och eng Kéier an den Dossier mat de Biller. Hei sinn Audiosexercicer. Huet soss nach een eng Fro? Do you have a question? Nee? Äh, wat schreift der mer da schéin? D'Sarah schreift, Al Leit wëllen doheem bleiwen. Dat ass richteg. Mee heiansdo kënnen se net doheem bleiwen. Sometimes they cannot stay at home. They are too weak. They can go to the, they cannot go to the toilet anymore because there are stairs. Lots of problems. Vill Problemer. Je peux plus aller aux toilettes parce qu'il y a des escaliers. An dann ass ee frou, wann een iergendswéi esou e Studio, Appartement an an esou enger Infrastruktur fënnt. E muss e Bee kaschten, fir bei Servior ze bleiwen. Et muss e Been kaschten, ça doit coûter une jambe. Dat soe mer net. Et muss vill kaschten. Et ass mengt ech all Mount wéi an engem Hotel, muss ee Loyer, also muss een all Mount eppes bezuelen, jo. Wunnenge si méi deier wéi zu London oder Barcelona oder Paräis. Oh, net hei zu Schëffleng, he? An der Minett net. Am Minett, also am Süden, ass et bëlleg. Hei ass alles verseucht, hei ass alles bëlleg. An der Stad ass et deier, jo. Mee zu Paräis ass, zu Paräis ass et och deier. A London am Quartier chic ass et bestëmmt och deier. Mat engem Been bezuelen ass e bëssen extrem, jo, ça doit coûter une jambe, ech mengen esou soen se am Franséischen. Am Englesche soe mer it costs an arm and a leg, ech menge mär net. Ça coûte un bras soen se am Franséischen, ah sou. Wéi soe mer bei eis? Dat kascht schrecklech vill. A vläicht, ech kucken no bei de Spréchwierder, vläicht fannen ech eng Kéier eppes, da kënne mer och erëm e Spillche spillen. Awer et gëtt Auxiliaire de vie fir al Leit, jo, dat stëmmt. An et sinn och al Leit, déi hunn eng Persoun aus Polen bei sech wunnen, eng, e Pol oder eng Polin, déi këmmere sech dann ëm si. Jo, dat ass och nach eng Alternativ. Ech weess net firwat aus Polen, mee do huet sech sou e klenge Réseau opgebaut. An jo, mee wann der net stierweskrank sidd, da kommt der net an e Spidol. Also nee, wéi ass et, wann der elo richteg krank sidd, if you are really sick, then you go to the hospital. An am anere Fall, jo, da musst der kucken, datt der an esou eng Infrastruktur erakommt, mee et ass net einfach. Ech hat dat elo erlieft mat menge Grousselteren an et ass definitiv net einfach, do eranzekommen. Ou un rein, ça doit coûter un rein aussi, ok, dat ass makaber. Bon, léif Leit, also den Text, Reklamm. Exercice.lu, Grammaire.lu kënnt der ëmmer kucke goen. An dat war dann de Videochat mat mir an dem Banannejupp. Mir soen iech villmools Merci, wéi ëmmer, an dann bis muer. Muer ass Sonnden um 21 Auer. Géing mech freeë wann der erëm dobäi sidd. Wann, et géing mech freeë wann der erëm dobäi wiert, conditionnel. An da wënschen ech iech eng schéin Hënt oder eng gutt Nuecht. A widderhuelt e bëssen. Denkt no, vläicht kommt der och op e flotte Sujet. De Genial huet jo scho flott Texter geschéckt oder e flotte Videoclip. D'Larsen huet jo och scho flott Texter geschéckt. Kënne mer déi hei analyséieren, behandelen? Soss maache mer erëm RTL-Artikelen, déi hu jo anscheinend Succès. Merci. Au revoir.